Ke ditaba tša Sepedi tša SABC Twi go tšwa ka Auckland Park, Johannesburg. Ditlhogo tša tšona ke tše. Monna yo leina la gagwe le tšweletšego go komišene ya Matlanga o ithuntše le go ipolaya lefelong la go tšhela makhura ka Bloemfontein bošegong bja Mokibelo. Maphodisa Bloemfontein a hlomile lesolo morago ga go utullwa ga ditopo tše tharo tša basadi ditiragalong tše pedi tšeo di fapanego. Tobela, nako ya go lesolela ditaba ke yona ye, ke nkgadimeng ke kana, gomme ke thušana le mofetoledi wa polelo ya diatla, Augustine Letlalo. Maphodisa a netefaditše gore go butšwe molato morago ga ditatofatšo tša gore monna wa mengwage 40 a ithuntše le go ipolaya lefelong la go tšhela makhura ka Bloemfontein bošegong bja Mokibelo. Leina la gagwe ile la tšwelela komišeneng ya Matlanga mabapi le bomenetša lekaleng la sephodisa ka Ekurhuleni. Bekeng ya go feta o phulogile morago ga gore sefatanaga sa gagwe se nešetšwe ke sefako sa dikolo tše 10 ke banna ba bararo ba ileng ba iponagatša go yena pele ga ngwako ka Boksburg. Tlatsedi o akareditše Pretoria sepolaong ya Emmanuel Benz yo a bolailego legaeng la gagwe go la Bloemfontein gomme setopo sa gagwe sa latlhelwa letamong. There were 12 persons of interest that both IPID and SABC have identified as being behind the murder of Emmanuel Mbense. And Andre Pretorius was one of those that was identified as a person of interest together with the witness D. What is of concern and of interest is that of those 12, 8 are still alive. We now know that Andre committed suicide last night, but 3 others were killed assassination style. Badudi bao ba tshwenyegilego ka Polokwane ba nyaka tharollo mabapi le mathata a kgaotšo ya metsi masepaleng wa bona. Masepala wa Polokwane o begile kgaotšo ya metsi dikarolong tše dingwe tša toropo go akaretša le mafelo a tshepedišo ya dikgwebo le metsi ya kgauswi go etša sešego. Mathata a amantšhwa le mananeo kgoparara a kgale le tšhitišo ya kabo ya metsi ya Lepelle Northern Water. Baagi ba toropo ya Polokwane ba tswelela pele go itemogela kgwetlhokgolo ya tlhokego ya metsi kwa dikarolwaneng dingwe tsa toropo nnye. Re a sokola re kgone go flasha metsi ka di-toilets e ba mathata. I've been here since 6 o'clock ke re ke tlo checka metsi ka humana se gona. Na mo gre 2 weeks ke sa hlapa mago. 2 weeks. Le renga tabae. Tushan taba sa tulare bana. Masepala selegae wa Polokwane o samagane le maano a go rarabolola bothata malebana le tlhokego ya metsi ka go leka go baakanya diplante tsa go phepafatsa metsi tsa Ebenezer le Olifantspoort. Ge Lepelle Northern Water e temogela ditlhotlo tša kabo ya metsi go tšwa methopong ye mebedi ye megolo e le go Olifantspoort le Ebenezer. Masepala wa Polokwane o goga ka gara ka gore go ba go sena metsi ao a lekanego gore re ka kgona go romela badirišing ba rena e le go badudi le borakgwebo le bakgathatema ba bangwe. Ba setlamo sa metsi Lepelle Northern Water profenseng ba tlile go dirisa dimilione tsa diranta go baakanya diplante tsa go phepafatsa metsi. Masepala wa re o tswelela pele go baya seemo leitlho. Ke Katlego Nyoni wa dikgang tsa SABC Polokwane. Go ya pa mo go se go molaong go la Nidverdien kgauswi le Zeerust provinseng ya North West go nameletše se morago ga gore bašomi ba moepong bao ba se go molaong ba swarwe mabapi le go epa ga Chrome ka tsela yeo e se go molaong lefelong la tlhago la private kgweding ya Manthole ngwageng wa 2025 le kgweding ya Pherekgong le nyaga. Go bolela gore motšhini wo wa go epa wo o tšerweng lefelong leo la tlhago o ile wa fiwa mong wa wona fela gore mong wa wona a swarwe morago ga nakonyana ge a tla hwetšwa a epa Chrome ka tsela yeo e se go molaong lefelong lona leo. Go epa go seng mo molaong ka metšhini e megolo mo lefatsheng leo le kailweng jaaka nature reserve. This area was declared a private nature reserve in 1965 and under I think it's the NEMPA or NIMPA Act, no mining whatsoever, whether legal, illegal, may take place on a registered private nature reserve. Ba lephata le le batlisisang dikgetsi tse di masisi la the Hawks ba re go tshwarwa ga babelaelwa ba le bane ka Sedimonthole ngogola e ne e le karolo ya ditiro tsa bona tsa botlhodi. It is reported that the suspects failed to produce mining permits and were subsequently apprehended
and charged with illegal mining. Preliminary investigation was conducted and revealed that the excavator that was in possession of the suspects was hired. Ba belaelwa ba bangwe ba le bane ba ne ba tshwarwa mo lefelong leno morago ga dibeke di le malwa. On the 11th of January 2026, Netverden police responded to a complaint at a farm in Netverden where 2 trucks were allegedly seen loading chrome. On arrival at the scene, the police allegedly found 2 trucks loaded with chrome valued at 500,000 rand. Sepodisi se tsweletse ka go tsibogela meepo e seng mo molaong kwa Rustenburg le kwa Brits. Maiteko a le mantsi go bona tsibogo go tswa go lefapha la diminerale ga atlega. Sentle eng le hihi, SABC News, Netverden. Maphodisa Bloemfontein a tlhaba banna ba batlhano ka dipotšišo morago ga gore go hwetše ditopo tše pedi tša basadi ka dintho tša dithunya mo tlhogong ka Namibia Square maseng a lehono. Maloko a setšhaba a thušitše kudu go golegweng ga bagononelwa bao ba tsebegago go setšhaba. Sekolo seo se phagamego sa tikologong ka Xwexwa provinceng ya Free State se šoma ka mešogo fela fao se ileng sa nyaka go tswalelwa ka go itemogela palo ya tlase ya baithuti. Sekolo se tsošološitšweng gabjale ke sekolo seo se ikgethileng sa bokgabo seo se tšweletšago dipoelo tša go kgatliša go lebeletšwe bokgabo le mmino. Sekolo sa godimo sa Polokwane se šomile gabotse ka diperesente tše 100 dithutong tša bokgabo ditekong tša marematlou ngwageng wa 2025. Ka ngwaga wa 2019 direkoto tsa sekolo sa Polokwane di ne di na le maina a le 150 fela. Lefapha la thuto la province ba tsaya kgato ya go fetola sekolo go nna se se kgethegileng sa botaki se tsentse mmino go thala le botaki jwa ditshwantsho. Phetogo eno e ne ya ngoka barutwana mme ya ba bontsha dilo tse ba neng ba sa di akanye. Ka ngwaga wa 2023 setheo se sentšha se ne sa tlhagisa mophato wa ntlha wa marematlou. Mogokgwa sekolo a re botaki bo tsosoloditse go itshepa le boikaelelo mo barutwaneng. Ya ba tumelano e ba hore ha re tšhentšheng thutapuo re bonena ha ona tse dintse molemo tse re ka dikenyetsang bana. Nyama a re kwa ntle ga phapusi ya borutelo barutwana ba gagwe ba dirile letshwao la bone mo seemong sa bosetšhaba mo baneng ba gaisana ka kopelo le dikolo tse dingwe mme ba bewa mo maemong a botlhano. Bana ha ba rutwe only theory, ha ba excel only about theory, empa re bona botle ba bana ba rona ha ba gaba ka bona ba ya ditlhodisano tsa mmino. Barutwana ba akgola sekolo ka gore se ba thusitse go itshupa e le bataki ba ba katisitsweng. Ke ikutlwa ke le motlotlo haholo ke na sekolong sena le dithuto tsa bonono hobane go kgona ho ntshetsa maikutlo a rona dithutong tsa rona tsa bonono mme re ithuta ntho tse ngata haholo ka tsena tsa bonono. Ke thabile go kena sekolo sena se kgabileng ka tsa bonono hobane se nthusitse go elellwa talente tseo e leng gore ke ne ke sa nagana gore ke na le tsona. Mogokgwa a re sekolo seno se mo tikologong e nang le mathata a mantsi a loago mme diphitlhelelo tsa sone di a ba itumedisa. Kamogelo Siekwi, dikgang tsa SABC, Qwaqwa. Ba gešo di felela mo go latela kakanyo ya maemo a boso go šegofetše šalana.